Ao migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo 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 Migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo Ao dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Ao migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo. Ao migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo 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 Migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Ao migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be ao vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be ao vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be. Mayele ha umane yaoa Mayele ha umane yaoa Ago, ago, ago na mi siana duawo. Ƒe ya me siana zaga ɖu vɔ makpa ya ɖu ge míele le Dallas 2025 ya gogo vɔ. Ye Association Challenge hafe fiam guda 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 kplɔe ɖo abe adekplɔvi ene. Eƒe yi va yi ma, habɔbɔ ɖe sia ɖe dze agbagba ʋli pɛpɛpɛpɛpɛpɛ gake yi wòɖo gidime yi nye kaga tso wuia. Eɖewo va fla ɖe Greater Boston kple Washington DC Metro Inc. wo domi drinya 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 drinya. Aƒetɔ aɖe ɖe ŋkɔ nɛ be Showdown Time. Eke yi wònye na amegã kple amegã do go le hoʋiʋli me hafi wodea dzesi amegã xoxo ta aƒetɔ Vincent Kɔsi kple aƒenɔ Akpene Ameteƒi kpakple woƒe hamevi yiwo nye ʋehabɔbɔ yiwo le Washington DC Metro Inc. Wodze agbagba ɖi fia aƒetɔ Patrick Sosu, amegã Jonathan Seƒogbe kple Greater Boston hameviwo katã be Zeuzea etɔgbɔwo kpɔnɛ le na vava. Eya ta Washington DC Metro Inc. Woe xɔ gbã le ƒe yi va yia me. Eke atam yi kam Greater Boston tɔwo le be yewoe le gbã xɔ ge le ƒea me ɖe, eme va ge alo kadzro ko kamee wolea? Da Ivy Kwasi kple efo Francis Sagbefia, UVA aɖe, wo ŋgba gbe aɖe ɖe ga fia mi le ƒea mea? Mía tɔ yiwo le Chicago aɖe, Da Caro Amexo kple Mama Seɖudzi ke ganye Empress Mausi. Eƒe yi va yi mea, míedo ŋugbe be yewomaxɔ tɔlia o gake eƒe ya me ya ɖe, leke wònɔnɔ ge hã? Efo Winfred Gbedama, Da Esi Adoboe kple eve habɔbɔ yiwo le Dallas ya. Míenyae nyuie be miaƒe atata nɔ ge míele le ƒe ya me ya gake miedo ŋugbe tɔxɛ aɖe ne mí ɖa, leke nɔ ge wòle? Ɖe miate ŋu aɖe ŋkunu kple dzesi aɖewo kɔ fia mía? Nɔvi si ƒe habɔbɔ yiwo le New Jersey, Da Matilda kple amegã sesi me dɔvlo, miete ŋu gbɔna Dallas dukɔa ʋuʋu ge heyeheyeheyeheyeheyeheyea? Ewɔa ga, ewɔe Association of Georgia, eyi ke kplɔlae nye efo Ben ŋutsu tse kple efo Godfred Ampɔsa, miegbɔna nane ɖe ge fia mía? Efo David Abusa kple Dɔkta James Do ŋka ɖe ge Houston a le fia mi le Dallas hã. Nɔvi nyo habɔbɔ yiwo le Delaware Valley, efo Kɔbla Dɔku, Amegã Dododza kple efo Patrick Adzadu. Ehm, ɖe miegbɔna kpe mabɔmabɔ aɖe ku ge ɖe mi le Dallas a? Global Pa Dɔkta Victor Do kple Amegã Didier Klu. Midze agbagba ne miaŋlɔ miaƒe awu bɔ le gbɔ ne wòzu abɔkpui hena kametetea le Dallas hee. Efo Michael Fiatsi, Doctor Forgive Avɔgbedɔ, kple ʋehabɔbɔ yiwo le North Carolina. Alekee hã, nu kae dzɔdzɔ ge le Dallas le ƒe ya me? Eʋehabɔbɔ yiwo le Charlotte, North Carolina, Aƒetɔ Ejay Zowa kple Aƒenɔ Edith Tra. Xevi aɖe va fi tofi nam be miele agbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoaʋuʋu Ɖɔkta Tsatsu Nyamadi kple miaƒe nudzɔdzɔwo ale gbegbe be wòaɖe asi atsia ŋuti hena ame bubu hee. Eme va gea, eʋe habɔbɔ yiwo le Columbus, efo Tony Yɔmesɔ kple amegã Justice Awudi. Aleke nɔ ge miaƒe nyawo le le Dallas le ƒe ya me? Nɔvi si ƒe habɔbɔ yiwo le New England, efo do dzi, Da Mary Kadza, ŋka tututu ɖam miele le New England agbɔnɛ ɖe Dallas na mi hã. Ewɔe Canadian Cultural Organization of Ontario. Matutu mia tɔe ne mi le yevugbe me he. Are you planning to beat Ewe Association of Charlotte, North Carolina this year? Miegaŋlɔe be va amegã amegã amegãwo le adzame o he. Enukunu tɔxɛ aɖee wòanye ne efo kofi gbekpli VP1 ye woadze agbagba anɔ ta ʋuʋum ɖe edzi kokokokokoko. Efo Eric Z kple amegã Tony Dogbe, míaƒe ŋkuwo le mia dzi la. Eʋe habɔbɔ yiwo le Cincinnati, Dayton, JK, Alɔ, Mark Buxton kple Doctor Bernard Gadagbe. Eƒe ya mea, zero aɖeke mebubu ge le yameʋudzeƒea o he. Midze agbagba ne miaƒo asi ɖe miaƒe kotokuawo me kli. Mía tɔwo, nye wò lokodzo koe ayi mede dzesi be Ɖɔkta Gatakpui le ʋu ya me ko ʋu ya menyɔnyrɔ ge ƒe ya me gbeɖegbeɖegbeɖegbeɖegbeɖe he. Ewɔa ɖuƒe abɔ kpena le ɖe. Eƒe habɔbɔ yiwo le Southern California, Daa Christine Tsikata, Efo Kafui Mensah kple Aƒetɔ Semanu Mawugbe. Míenya nu yi miate ŋu awɔ he. Míele mia susu ŋutɔ. Míele mɔ kpɔm na mi le Dallas le ƒe ya me. Aƒetɔ Joshua, amewo wɔ. Míewɔe zɔ do na wò abe nunɔla alo kplɔla yeye yi ke le ʋehabɔbɔ yiwo le Coloradoa ŋu ene. Eyi efo Cornelius Akume kple efo Francis Agbaka wole megbe na wò kɔa? Vɔvɔ̃ meli o he. Ɖɔkta Wɔnyo, Daa Harriet kple United Airway of Arizona, míe mɔ kpɔm be miava ŋlɔ miaƒe ŋkɔwo ɖe agbegbalẽa me le ƒe ya me he. Amegã Edgar Ante, míele wò kple ʋehabɔbɔ yiwo le Quebec susum ale gbegbe. Mía tɔwo, míedze agbagba heƒu asi akɔ dzɔ ga le ƒe yi va yi me tutu ŋgɔgbe yi dɔwo ɖe ŋgɔ le Ghana, Togo kple Benin nutoawo me. Eke ƒe ya mea, míele agbagba ɖe sia ɖe dzem be míamia asi ɖe dɔla akpe alafa eve blaatɔ̃ yi ke nye $250,000 dzi le Dallas le ƒe ya ko me hena ŋgɔgbedɔwo dzi yiyi le ʋenyigbawo dzi. Siana, mitso la, mitso, mebe mitso, ʋeduawo ƒe ŋgɔgbe yiyia, ame ɖeke mewɔ ge na mi o he, míawo ŋutɔwo koe awɔe hafi wòanyo. Ho mínya! One of my best friends, Mr. James Parker, the team. Hello, we are doing. Our wife. Sarah Soko, you guys are welcome. Now we so let's have a look at our audience. Now now you have to see. Aha, akpe gã aɖe ne dzi, akpe gã aɖe ne dzi. O, míatɔ mí si akpe le wotsi o. Míakpe si ge gba ale gbegbe menye nya vi o. Eya ta dzra ɖokuiwò ɖe be yeasi akpe mí katã míawɔe zɔ. Trɔ ɖe ame aɖe gbɔ nàgbe nɛ be woe zɔ loo. Woe zɔ loo. O, gblɔ na ame velia be woe zɔ loo. Woe zɔ loo. Vɔsa. Ɖenyigba. O, vɔsa. Ɖekawɔwɔ. O, vɔsa. Our heritage. O, eʋuawo ɖe hã ɖe. Mitso. Mete yi nɔga be yeatso o loo. Eʋuawo ɖe. Mitso. Aha, si akpe gã aɖe, si akpe gã aɖe na ɖokuiwò. Mí katã míawoe zɔ va Departmental Week Celebration ƒe wɔnawo me. Eya nye the eighth edition of the Efe Departmental Week Celebration of the University of Education, Winneba, Ajumako Campus. Ale be egbe ƒe wɔna menɔnɔ ge bɔbɔe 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 o. Elabena egbetɔa, eto vovo tso ɖe sia ɖe gbɔ. Nenemae. Mí katã míawoe zɔ. Hafi míadze wɔnawo katã gɔme, David Laura, ŋkawoe nèmɔ kpɔm na? Tell us briefly. Egbe ƒe wɔna me. Aha. Le gɔmedzedzea me ale nuwo yia, vɔvɔ̃ ɖom vie elabe nu ya gbɔna na menye nya vi. Nenye be gɔmedzedzea koe ma, ke efia be nya aɖe dzɔdzɔ ge. Okay. Gana le afi ya nɔviwò meli o, ko wò kaƒomɔ nàyɔe tsã be ne yome aɖe, ame aɖe hã na yome aɖe, ame aɖe hã na yome aɖe, ne wòava kpɔ nu ya ke dzɔdzɔ ge Nenema kpa. tutu wòle nye ma. Si akpe gã aɖe ne David Laura, si akpe gã aɖe nɛ. Aha, eya ta le gaƒoƒo ya mea, míegbɔna be wòana wo katã dzi ge. Ale be le nuwo katã me edze be míado gbe ɖa. Eya ta nenye be amewo katã etsi ƒo ge ɖi le klaloa, ekema woanɔ dzadzraɖo wɔm. Eye nenye be meƒo ŋku li avɔ koa, woava age ɖe tɔa me ale be woawɔ kɔnu vevi ma na mi. Eya ta to asikpesisi mea, Ame yawo tsia ƒo ge ɖi wole klaloa? Ok, hafi woanɔ vava ma, ɖo ŋku dzi be yekpɔtɔ gale Departmental Week Celebration ƒe wɔnawo me, College of Languages Education, ale be woŋlɔ yeƒe gbegã loto aɖe ɖe gbalẽa dzi be yenye yewoƒe theme, ebe Sustainability and Development of the Culture and Language, the role of custodians in the study of the Ewe language. Yevuƒe ma, eba le gbe gake hafi ma, egɔme na mi ne miase gɔme. Eya ta, aha, hafi etsiƒoɖeanyilawo navea, ɖo ŋku dzi be nenye be ame aɖe gale aƒe mea, ele megbe tsim ale gbegbe. Etsilele megahiã o. Woakɔ woa nado, kɔ nano didi gidigidigidigidi nava ge ɖe mía dome ale be ne míawɔe ne wòanyo. Ale be maganɔ ŋku dzi na wò be Impix Media ele mía dome. Ele be nàkpɔ mí, ne be yeakpɔ mí le Facebook alo le YouTube a, ge ɖe Impix Media ale be na like míaƒe page-a, na subscribe na mí. Hafi míaƒo tsi ɖia, bɔbɔbɔtɔwo le mía domea? O, bɔbɔbɔtɔwo li hã la? Ke mídze míaʋuʋu alima? Ok, ke míetsɔ asikpoli sisi míaxɔ efo Frank kple nɔviawo katã be woakpe ɖe mía ŋu míaʋuʋu alime vie hafi míayi ɖe wɔnawo katã dzi. O, ne mesia akpe ke ne be yeawɔ hã la, si akpe gã aɖe la. Aha, megblɔ be egbea akpe si ge ale gbegbe. Eya ta ne megblɔ nya ɖe ko woanɔ akpe sim nam, si akpe ɖe edzi nam. Nenema tutu wòle nye ma. Bɔbɔbɔtɔwo wo dada ɖe wɔm yewoage ɖe tɔa me aƒo ʋu na mí. Eya ta dzra ɖokuiwo ɖo. Aha, enya kpɔkpɔm. Ɖo ŋku dzi be this is the eighth departmental week celebration wherever you are joining us from, whether you are an Ewe or not, you are welcome. This is the eighth departmental week celebration of the Department of Ewe Education at the University of Education, Winneba, Ajumako campus. You are very much welcome. God bless you for joining us. You can take a seat comfortably as you enjoy us do our thing because this is what we do. This is what we are born for. And so you are very much welcome. God bless you. Okay. Aha, nenema tutu wòle nye ma. Kpɔna li me ʋuʋu ge lo. Nenema tutu le miniti atɔ̃ me. Ekpevi wòada míakpɔ mia. Aha, nenema tutu wòle nye ma. Gake ewɔna da wu gã. Nenema tutu nye nye ma. Aha, ele da ɖi wodo tome. Nenema tutu le nye ma. Wobɔbɔtɔwo le madzidzi ma wogbɔna va ewɔna katã gɔme dze ge na mi. Aha, enya kpɔ ale gbegbe. Enya kpɔkpɔm ale gbegbe. Minɔ akpe sim la, minɔ akpe sim la. Ɔ, emɔa menya kpɔ na mia. Okay. Nenema tutu le nye ma. Aha. Aha, enya kpɔkpɔm. Bɔsa bɔbɔbɔviwoa, woe ma le tɔme na mi. Ale be wo míakplɔ ge akɔ ge ɖe wɔna ƒe gɔmedzedze me. Kpla, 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 kpla. Aha. Ao, Aha. mitsola, mitsola. Aha. Nyana me ɣe ɖu me, nye kine be yeawɔ o lo, eya ta ɖu ɣe, tso nàƒuƒu ali me, tso nàƒuƒu ali me. Aha. Aha. Mitso la, mitso miakuku alime la. Mitso la, miƒu asikpe la, miƒu asikpe na wo la. Dada abla amewo ta yi ƒe ma ele tsi o, ele tsi o, naho, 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 naho. Sɛtsi afa mekpɔ, mekpɔ, bɔbɔ ɖe dzi vie, awo, mekpɔ agavi awu heya, enya kpɔ, edu, mekpɔ, mekpɔ. Tó kala le ke. Eya me gbɔ be na ti tó kala le ke. Ame yawo ke ɣe ɖum le zikpuia me, zikpuia ŋe ge loo. Ame yawo ɣe ɖum le zikpuia me, miate ŋe zikpuia mi tso. Sista Pearl mekpɔ o, Kuma Pearl mekpɔ o, Sista Enyo mekpɔ mi, ao, eŋua nyakpɔ la. Ɔsɔfo Evans mekpɔ o. Nufiala one, bɔbɔ ɖe dzi ko wòanya kpɔ. Aha, donc c'est il est Nufiala One Media, the Facebook Nufiala One Media. Ale be le PCM Multimedia, the Facebook. Ale be Ipix Media. Wɔwo hã wodo alɔ mi tsi tsã. Eya ta ge ɖe Facebook kple YouTube na like mi. Ale be Nufiala One. Kelita na Enya kpɔ ale gbegbe, enya kpɔ ale gbegbe, enya kɔkɔm ale gbegbe. Tso kusi be mi le nufiala media, nufiala one media. Share link na mi, bena amewo nakpɔ mi. Le xexeme katã tutu godoo. Nene woatutu le nye ma. Mi katã míawoe le dɔ dzi. Dɔwɔwɔtɔwo le mía dome ale be wo mía kplɔm kple wo. Aha. Enya kpɔ ale gbegbe. Enya kpɔ ale gbegbe. Mi katã míawoe le dɔ dzi. Ago, ago, ago na mi siana duawo. Ƒe ya me siana zaga ɖu vɔ makpa ya ɖu ge míele le Dallas 2025 ya gogo vɔ. Ye association challenge hafe fiam guda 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 kplɔe ɖo abe adekplɔvi ene. Eƒe yi va yi ma, habɔbɔ ɖe sia ɖe dze agbagba ʋli pɛpɛpɛpɛpɛpɛ gake yi wòɖo gidime yi nye kaga tso wuia. Eɖewo va fla ɖe Greater Boston kple Washington DC Metro Inc. wo domi drinya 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 drinya. Aƒetɔ aɖe ɖe ŋkɔ nɛ be Showdown Time. Eke yi wònye na amegã kple amegã do go le hoʋiʋli me hafi wodea dzesi amegã xoxo ta aƒetɔ Vincent Kɔsi kple aƒenɔ Akpene Ameteƒi kpakple woƒe hamevi yiwo nye ʋehabɔbɔ yiwo le Washington DC Metro Inc. Wodze agbagba ɖi fia aƒetɔ Patrick Sosu, amegã Jonathan Seƒogbe kple Greater Boston hameviwo katã be Zewuzea etɔgbɔwo kpɔnɛ le na vava. Eya ta Washington DC Metro Inc. Woe xɔ gbã le ƒe yi va yia me. Eke atam yi kam Greater Boston tɔwo le be yewoe le gbã xɔ ge le ƒea me ɖe, eme va ge alo kadzro ko kamee wolea? Da Ivy Kwasi kple efo Francis Sagbefia, UVA aɖe, wo ŋgba gbe aɖe ɖe ga fia mi le ƒea mea? Miatɔ yiwo le Chicago aɖe, Da Caro Amexo kple Mama Seɖudzi ke ganye Empress Mausi. Eƒe yi va yi mea, míedo ŋugbe be yewomaxɔ tɔlia o gake eƒe ya me ya ɖe, leke wònɔnɔ ge hã? Efo Winfred Gbedama, Da Esi Adoboe kple eve habɔbɔ yiwo le Dallas ya. Míenyae nyuie be miaƒe atata nɔ ge míele le ƒe ya me ya gake miedo ŋugbe tɔxɛ aɖe ne mí ɖe aleke nɔ ge wòle. Ɖe miate ŋu aɖe ŋkunu kple dzesi aɖewo kɔ fia mía? Nɔvi si ƒe habɔbɔ yiwo le New Jersey, Da Matilda kple amegã sesi me dɔvlo, miete ŋu gbɔna Dallas dukɔa ʋuʋu ge heyeheyeheyeheyeheyeheyea? Ewɔa ga, ewɔe Association of Georgia, eyi ke kplɔlae nye Efo Ben ŋutsu tse kple Efo Godfred Amponsah, miegbɔna nane ɖe ge fia mía? Efo David Abusa kple Dɔkta James Do ŋka ɖe ge Houston a le fia mi le Dallas hã. Nɔvi nyo habɔbɔ yiwo le Delaware Valley. Efo Kɔbla Dɔku, Amegã Dododza. Kple efo Patrick Adzadu. Ehm, ɖe miegbɔna kpe mabɔmabɔ aɖe ku ge ɖe mi le Dallas a? Global Pa Dr. Victor Do kple amegã Didier Klu. Midze agbagba ne miaŋlɔ miaƒe awu bɔ le gbɔ nɔzɔ abɔ kpui hena kametetea le Dallas he. Efo Michael Fiatsi, Dr. Forgive Avɔgbedɔ, kple ʋehabɔbɔ yiwo le North Carolina. Aleke hã, nu ka dzɔdzɔ ge le Dallas le ƒe ya me? Eʋehabɔbɔ yiwo le Charlotte, North Carolina. Aƒetɔ Ejay Zowa kple aƒenɔ Edith Tra. Xevi aɖe va fi tofi nam be mi le agbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoaʋuʋu Dr. Tsatsu Nyamadi kple miaƒe ŋudzɔdzɔwo ale gbegbe be wòaɖe asi atsia ŋuti hena ame bubu he. Eme va gea, eʋehabɔbɔ yiwo le Columbus, efo Tony Yɔmesɔ kple amegã Justice Awudi. Aleke nɔ ge miaƒe nyawo le le Dallas le ƒe ya me? Nɔvi si ʋehabɔbɔ yiwo le New England, efo Dodzi, Da Mary Kadza. Ŋka tututu ɖame miele le New England agbɔnɛ ɖe Dallas na mi hã. Ewoe Canadian Cultural Organization of Ontario. Matutu miatɔ ya ne mi le yevugbe me he. Are you planning to beat Ewe Association of Charlotte, North Carolina this year? Miegaŋlɔe be be amegã amegã amegãwo le adzame o he. Enukunu tɔxɛ aɖe wòanye ne efo Kofi Gbekuli VP1 ye woadze agbagba nɔ ta ʋuʋu ɖe edzi kokokokokoko. Efo Eric Z kple amegã Tony Dogbe miaƒe ŋkuwo le mia dzi la. Eʋehabɔbɔ yiwo le Cincinnati, Dayton, JK, Alɔ, Mark Buxton kple Dr. Bernard Gadagbe. Eƒe ya me ya, zero aɖeke mebubu ge le yameʋudzeƒea o he. Midze agbagba ne miaƒo asi ɖe miaƒe kotokuawo me kli. Miatɔwo, nyewo le kodzokoe ayi mede dzesi be Dr. Gatakpui le ʋu ya me ko ʋu ya me nyɔnyrɔ ge ƒe ya me gbeɖegbeɖegbeɖegbeɖegbeɖe he. Ewɔa ɖuƒe abɔ kpena le ɖe. Eʋehabɔbɔ yiwo le Southern California, Da Christine Tsikata, Efo Kafui Mensa kple aƒetɔ Semanu Mawu gbe. Míenya nu yi miate ŋu awɔ he. Míele mia susu ŋutɔ. Míele mɔ kpɔm na mi le Dallas le ƒe ya me. Aƒetɔ Joshua, amewo wɔ. Míewɔe zɔ do na wò abe nunɔla alo kplɔla yeye yi ke le ʋehabɔbɔ yiwo le Coloradoa ŋu ene. Eyi efo Cornelius Akume kple efo Francis Agbaka wole megbe na wò koa? Vɔvɔ meli o he. Dr. Wɔnyɔ, Da Harriet kple United Ewe of Arizona. Emie mɔ kpɔm be miava ŋlɔ miaƒe ŋkɔwo ɖe agbegbalẽa me le ƒe ya me he. Amegã Edgar Ante, emie le wo kple ʋehabɔbɔ yiwo le Quebec susum ale gbegbe. Miatɔwo, miadze agbagba heƒu asi akɔ dzɔ ga le ƒe yi va yi me tutu ŋgɔgbe yi dɔwo ɖe ŋgɔ le Ghana, Togo kple Benin ŋutɔwo me. Eke ƒe ya me ya, míele agbagba ɖe sia ɖe dzem be míamia asi ɖe dɔla akpe alafa eve bla atɔ̃ yi ke nye $250,000 dzi le Dallas le ƒe ya ko me. Hena ŋgɔgbedɔwo dzi yiyi le ʋenyigbawo dzi. Siana, mitso la, mitso, mebe mitso, ʋeduawo ƒe ŋgɔgbe yiyia, ame ɖeke mewɔ ge na mi o he. Míawo ŋutɔwo koe awɔe hafi wòanyo. Eho mi nya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo ye. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu ba awoblo nɔviwo. Mi gblẽ na satana ba awoblo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu.